Halo mo welkam insaed lo jemba blo Palamen blo Ripablik blo Vanuatu. Nem blo mi Leila, mo mi wok lo Palamen olsem wan sinia Inglis ripota insaed long Hansard Division. As bae mi stap poentemaot ol siting arenjmens blo ol membas blo haos ya, yumi save folem wetem ol kala we i stap lo tebol. Long lef saed blo yu, Praem Minista we hemi hed blong gavman lo blu, Deputi Praem Minista lo yelo, ol honorabol ministas lo laet ping, Fes, Seken, Tad mo Fot Deputi Spika lo laet grin, Lida blong gavman bisnis lo orenj. Wok blong hem insaed long haos hemi blo manejem mo daerektem ol bisnis blo gavman lo Palamen. Gavman wip lo pepol. Wok blong hem hemi blo mekem sua se ol membas blo Palamen lo gavman saed oli presen lo taem blo siting. The rest hemi ol sits blo ol gavman bakbenjas. Lo raet saed yumi gat lida blong oposisen lo red. Wok blo hem hemi blo toktok lo bihaf mo lidim oposisen grup long ol polisi dibet, mo tu blo kwestenem gavman long ol matas we hemi ting se i no stap lo intres blo kantri. Deputi lida blo oposisen lo dak pepol. Wok blong hem hemi blo asistim lida blo oposisen mo blo akt olsem lida blong oposisen taem lida blo oposisen hemi no stap lo Vanuatu o eni ada risen we i mekem hemi no save pefomem ol diutis blo hem. Oposisen wip lo grin. Wok blong hem hemi blo mekem sua se ol membas blo Palamen lo oposisen saed oli presen lo taem blo siting. Ol nara sits hemi ol membas blo oposisen blok. Lo fran blo yumi, yumi gat Spika blo Palamen we hemi sidaon lo bigfala grin jea lo midol. Lo lef saed blong hem, lo yelo, hemi klak blo Palamen. Wok blong hem hemi blo manejem administresen blo Palamen mo advaesem Spika lo taem blo siting. Lo raet saed blong hem, asisten klak blo haos mo prosija divisen lo waet, hemi injaj blo tekem rol kol blong ol membas. Bihaen lo hem i gat tu voting booths we ol memba oli stap yusum lo taem blo vot. Doa lo lef hemi used by Spika blo Palamen mo klak, mo lo raet hemi used by asisten klak blo haos and prosija. Lo midol, lo lef saed, lo ping, yumi gat sit blong ol ministas lo taem blo teblem wan bil. Hemi also used by Praem Minista taem hemi stap givim respons blong spij blong Presiden blo Ripablik blo Vanuatu lo wan odinari sesen. Oposit long hem lo raet saed, kala blu, hemi sit we wan memba blo oposisen hemi save presentem wan praevet membas bil. Lo tufala smol tebols lo midol ya, lo braon hemi sit blo ol Inglis Hansard ofisas, mo orenj hemi sit blo ol Frenj Hansard ofisas. Lo ples we yufala i stap long hem, hemi pablik galeri. Hemia hemi aksesibol lo pablik lo taem blo wan siting, mo hemi free of charge. Pablik galeri hemi save holem 80 to 100 man. Bilo i gat ol smol smol rums, i gat wan blo stet lo ofis, Radio Vanuatu, FM 107, mo teknisen blo Palamen we hemi lukaotem saon mo ol kameras lo taem blo siting. Palamen hemi established anda lo Atikol 15 blo Konstitusen, mo Atikol 21(5) hemi givim paoa lo Palamen ya blo mekem ol own ruls blong hem we hemi standing order. Standing order hemi gat 10 parts mo 102 sections. I gat 52 membas evriwan, yumi gat 18 constituencies, mo term blo wan legislature hemi 4 yias. Olgeta man ya oli elected insaed lo jemba. Head of State hemi elected by Electoral College we hemi composed by 58 members. Ol 52 members blo Palamen, plas ol presidens blo ol siksfala provinces blo yumi. Spika blo Palamen wetem ol fofala deputies blo hem oli elected by ol members blo Palamen nomo. Praem Minista tu hemi elected by ol members blo Palamen nomo. Plis notem se ol ministers oli apointed long tut blong pig by Honorable Prime Minister. I gat tu ordinary sessions long wan yia. Fes ordinary session hem i stat long seken Thursday blong manis Mei, mo seken ordinary session hem i stat long fes Thursday blong manis Novemba. Ol taem blong spel o recess period hem i stat long 15 Disemba kasem 15 Januari, mo long 15 Julae kasem 15 Ogis. Palamen hem i save mit enitaem in between ol dates ya long wan extraordinary session. Sapos yu gat eni questions, plis no hesitate blong askem. Tangkiu, mo mi hop se yu pasem wan gudfala taem.